be true, always and forever. I'll love just you. Just promise, my darling, you'll love in return. May this fire in my soul, dear, forever burn. My heart's at your command, dear, to keep, love and to own. Making you happy is my desire, dear. Keeping you is my goal. I'll forever love you the rest of my days. I'll never part from you and your loving ways. Okay. A nyi preparation te a hk'e hk'a gaˬ awˬ yanˇ gaˇ leh a nyi taˍ te k'ai teˇ ceuˬ yaꞈ lehˬ, yaꞈ shawˉ nyi heˆ, Saturday chi awˬ hk'aw lo yiˇ keˬ yiˇ cawˇ yeˬ leh, you may sit now. Yiˇ keˬ yiˇ cawˇ yeˬ awˬ ceuˬ ha lehˬ, maˇ yiˇ laˬ leh, chi baˬ ha leh yaꞈ shawˉ awˬ yanˇ chi hk'aw lo k'awꞈ g'a yuˬ pa taw leh, G'uiˬsha ve awˬ bon leh yehˇ ve awˬ bon htaꞈ hk'a pehˍ vaˇ chiˇ mvuh yaˇ-oˬ. A piˇ te teˇ maˇ lehˬ, Aˍdanˍ Iˉvaˆ tanˬ leh, Yeˍsuˆ awˬ co awˬ hk'aw lo le a piˇ te k'ai te sheˍ yaˇ-oˬ. Yeˍsuˆ le a piˇ te sheˍ lo k'ai sheˍ yaˇ-oˬ. Hk'e ve G'uiˬsha yuˬ te uˉ laˬ sheˍ yaˇ-oˬ. A piˇ te sheˍ awˬ ngaˬ ngaˬ mehˉ-oˬ mehˍ. Hk'e ve a piˇ te piˇ hk'aˇ lo responsible lehˬ, laˇ htiˇ shawˉ sheˍ laiˉ ceuˬ laiˉ ceuˬ hk'e te cawˇ sheˍ yaˇ-oˬ. Lehˬ mvuhˇ nyi leh every Monday te kiˬ te cawˇ te leh G'uiˬsha ve awˬ hk'aˇ hk'e te tuˇ caˇ leh te sheˍ mehˍ. A kaˉ liˇ tuˬ lehˬ hk'e ve laiˉ ceuˬ G'uiˬsha ve a loˍ cawˇ ve awˬ hk'aˇ hk'e te te piˇ yaˇ-oˬ. Liˇ awˬ hk'aˇ hk'a cawˇ leh a nyi te cawˇ chehˇ hk'a gaˬ leh, hk'e pa taw leh yaꞈ shawˉ a piˇ te sheˍ ve k'awꞈ g'a miˬ pa taw leh G'uiˬsha ve awˬ bon leh yehˇ ve awˬ bon htaꞈ chiˇ mvuh sheˍ yaˇ-oˬ. Yaꞈ shawˉ taˍ leh piˇ htaˇ kaꞈ ha leh dawˇ sha sheˍ tuˬ te k'ai hpehꞈ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha geh nyi ma awˬ hk'aw lo bon ga lo iˉ sheˍ yehˇ kaꞈ sheˍ teˇ maˇ a piˇ te piˇ teˇ yanˇ htaˇ ha leh a kaꞈ iˍ laˇ mvuh laˇ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo leh, miˬguiˬ chaw ceuˬ ve awˬ hk'aw lo chaw uiˍ chaw mvuh hpehꞈ g'a tuˬ bon ga lo shiˍ bon ga yaˇ-oˬ lehˬ. We have come to in the presence of God to witness the joining together of this man and this woman in the bond of marriage. The holy relationship of marriage was established by God in creation, and it is commanded in the scripture to be held in honor by all people. It is at once one of man's greatest blessing and also one of his most awesome responsibilities. Marriage is not to be entered in gently, but soberly and consciously and in reverent fear of God. The groom and the bride, thank you for joining them and sharing in these very special days. A meh teˇ geh bon lawˬ gaˇ yaˇ-oˬ leh, let's pray together. Let's pray. God, we ask for